zabashahemwe izoba ryafumuka. Amakuru masya agarukwesigwa agarukurwa mu nshonda zona eza Uganda kandi n'ensi yona aharikiwe na mushaje katonyeza munana kazo fama Omushomesa. Makuru hagutwinire umukasheshe kerizoba aba ministry y'ebyesente babasa kucendeza embarira yo mwaka gw'ebyesente ogwenye no guturumu omwebembezi wa town council eyakamwenje nahaya okurekura ofisi ye kandi muri Nigeria omuzigiti gumbagire mushanju bafa abandi bingi bahutara Orire kurungi w'mpurikereze zabashahemwe zakasheshe akebiri 12 okwezi kwa munana omwaka gw'2023 n'amakuru omurunyankore rukiga ahambeza 9 na mushanju akatonyeza munana kazofama Omushomesa omushomi ndimwebaze DEUS. Ministry y'ebyempi hano bagira ngo bariyo baza kushaba ishengero okugaruka mu kwetegereza embarira yihange yo mwaka ogw'ebyempi oguturumogu ogw'2023 bwanyuma ya banka yensi yona okumayisangu eyemerizo kugaruka kukora government sente hamwe no kuta sente omureza project zitari zimwe na zimwe omurukiko rw'akakiko k'ishengero k'ebyempi akabireka kurirwa umunyishengero Amos Kankunda wa Rwampara babugineho abakuru kurwa ministry y'ebyempi kubasa kuganira ahanshongeji bitu minister Henry Musasizi agizirengu bariyon bagezaho kushaba aba banka yensi yona okwegaruka mahanchwa muyabe bibakozere kandi ngo bayanga baza kushaba ishengero okugira ngo habeho ebintu bimwe ebi biho mu mbarira yo mwakogu. Banito tuchemerira amazima go kugira ngo turiye kace tukuru murundi konka tutakore ebitine mutona cyabona bani bako bajya ngutaza kutufandinga itonto tujyangwe kuba ko batatwire sentezo abo kwa minister tujya kugira ngo tukashikabire concluded abo kuba yajya tuntwendagaruka kushitama na World Bank tugambe nabo turebe ejo position yabo no basa kuri consideringa abo projects zabo committee ngire kora. Then on the latest developments, we took the decision and we are firm, but we knew and the president told us that we are going this route, then we should be able to bear. Erizoba abebembezi bedini abantu barugando omuri Rwampara necyanga cyona echa Ankore baza kuzikomberi go wabiraho mureberezi w'uburebezo wa Ankore George Tubesugwa orugire kufa ahizoberi rwakashatu musabiteji ari kwitwa burwire bwa shukari ayirwaro Eliama Yanja Memorial Hospital omurembo orwambara. Bishop Tubesugwa akayebemberaho nko mureberezi wa kana ahabwa obureberezi obwa Ankore kandi akabasa kuba nazaho ahabiro 2 byokwezi kwa mwenda omwaka gw'2027 okusya omwaka gw'2010 nyomwebazyo ombero gwegu basize kubana gushabirwa akanisa eya Nyakabare Parish Church of Uganda kandi gurire omakaje omurugando Rwampara mwene mukasheshe kizoberi nukuza kubana gutwarwa ahambugazo bureberezi okukora omukoro gwo gushendekereza ogwa hamuheru mugenzi mukama amuhereze cyumuro ecyo businje. Orumukuru wentebe yakashatu ahabwa kamwenje town council ni shaba Shine Matovu argireyo yahaya kwarukuza kurekura office eji ngo haba hatabireho okumuhereza embarira government yakoze isomukombe kakatare akakamwenje Central Market hamwe no kuzitira irwaro eri akamwenje Health Center yakashatu. Shine agambirebi obwabire nagambaho n'abakuru okurwa mu kitongore cya Rwenzori Anti Corruption Coalition ahambuga za kamwenje town council.
nyowe mbwene kurumanya ngo busungo bunyine niza kwata bishimurizo byanyu byatawunuka nsongo bakwasete koro bwamenye aha bwo kubana ikindenga itwe ka mwenje tukazuma ruhanga twakubasa kungambira ngo abantu ko kumwagamba abantu babombekiro butare babombekera storage babombekera burunji bwabo ngo itwe ka mwenge nizo twine first phase na second phase munogaruka tukaza kugikora ki kujurombinga obakari mutera na yinda 5%. Asa bwani benda kumuza meya winshine otine na biyochu otakareba design otakumanyira ukakombekwa hamwe na kansalazi tine ekirungi tubakamvunanire ngo winshine arire na 10 cyaci cya government mwene iza kwata bishimurizo by'abanyakamwenji mwe abantu mere mbagira ngunyo himwe antumere nahendereraho gwanje naho yimubikwate kugezaho kugambaho na engineer wa district Michael Agaba agizere ngo buzubu obubabwine nabo kugira ngo government ya rwagati niyo yapatanise omurmogu bonka ba district tubine aho bari kutahiramu akatale kaitaga actually nako bakabari ababira abo kaihaho batayenda kombeka but because hakurugera sente zibabe batwaroke nyine kakamwenje twikiriza ngo batukolera akatale chonga za kombeko mu phases now ati design yako akatale kaine mune bindi bizinde bindi biri mu ketombekirwe under this phase naho naza kubahororoka zinde zirayombe kweho ezabire zabonekaho under agrelate then echo kugira ngo tuze abata unikanzoti bazine this project is being managed na no kuronda contractor. It was done from the center. District ya Kiruhura obuhereza bw'ebyamagaro mu district ejo nubugumiza mu kushemera nambwe no mwizoberi yanyu mwebazyo abebembezi ba district eji bareberwa bari kwakira bimwe abintu ebiri kukozesebwa omumarwaro mutatina medicine aine bingi ahikureri izoberi ya nyuma abazyo abebyamagaro mu district ya Kiruhura batungire bikwato byo kwejunisa omukuzaza abakazi kandi byatongozebwa ebikwate ebi harimu akatanda k'abakazi kuzarraho akoma ka oxygen emifariso yo marwaro hamwe nebindi bingi ori kure byamagaro mu district eji Dr. Kamya David ebikwate ebi nabishobora bimwe bintu twabibuze mu joint medical stores rero mu bitulonchize rero bya 19 byakatuka mu milioni 10 joint medical stores nesobola okubituza twagala okuloza nti ebimwe bino nadala ngo gaseko abasawo betulina abayongedde omuwendo mu district ya Kiruhura abayongedde namba ne moralo egenda kwongera okulongosa ebyobulamu ekisooka bimwe ebisinge byaguliddwa bikola ku kibayita mu luzungu kibayita maternal and child health services mukuru w'entebe ya katana bwa district eji ya Kiruhura chairman Dan Mukagoro Tetebya najengo bikwate ebi nibyingana milioni zigana 20 erizobe equipment itwareta ni equipment ya milioni 200 ebye byome bimwe tubentu bishanganya mitanga obishanga mu irware rya government tinkwamya ngo na private beine byomankere konkito tubiretse kandi ebiti byo kubanza niyenda kubagambira ngurwa baratana rweta buri rwaro rine equipment nkeji ningashe byomankebi ebiri kwingana milioni 100 nicyo kimwe kiri na kitoro twine kitanda ekibekiro kibe cyakuze ebyo kushemereza hata birya buri rwaro ni impamya ritari morgaria twatunga bitanda by'abakazi kuzarra tuyakizarra hari buri kitanda so ninyenda kusima government yitu ya president Museveni turiyo ntukiriza manifesto ya NRM nashabe bembezi okuba bakarebi ankozesa y'ibyomebi leaders hamwe n'abakozi be ebyomebi ntubasa kubitunga konko shanje byami ejo nayo nenshonge ndiro ntubasa kuba twabigura konko kubikozesa kugire kuta kube kurukuke abashaho tubakuza gukora bonka itwenka bebembezi twatabakora tsire tukabareba uriyo muhandici w'ebyamagara Oliver Kazarwa nasima abwo buhereza burungi obu government eri kubaretera yenda kusima department ya health yakozera umurimo murungi umwanya gutwatsire department ya health nyeyebendeye cyangwa ngo niye basize kubakorera umurimo murungi wo kwata umwanya murungi Kiruhura district kandi yenda kusima government aha rukwatereye n'amagara kumanya ngo amagara g'abantu nicyo kintu kikuru munsi kuhereza ibintu yo kureberera abantu nyenda kwiga ba incharges abako babaryaha ebintu birazo mu marwaro binekorera abantu abo bakarebera waje abantu abo buhereza bukaba burungi bakareka abantu kugumana barwo muhereze centers nibaza kuronda hando buhereza abwacenda na mushanju katonyezo munana kazofama Omushomesa ndi mutatina medicine omuri Kiruhura bari munonga mutatina medicine omuri Kiruhura na makurago
Omugaheru yihanga abantu barukika mushanjo nubo bahambwa kuba bafire nabandi bafutire bwanyuma y'umuzigiti ogubire gurumu amagana g'abantu okukumbagara omurembo Zaria omuri Kaduna erikushangwa mu matemba gihanga area Nigeria kurugira abakuru omurembo oru omuzigiti ogukumbagire gukombekwa omwaka Ogorkumornana makumyashatu ori gavana wa Kaduna State Uba Sani agizerengo kuchondoza kutandikireho okumanya ahabwenke kikibireho kandi araganise ku hariho buyambi oburukuza kuhabwa abo abakwasirweho Nugo makuru hagitoba twinire abakasheshe kizobere nchiriza nkwendeze okusiba kurungi ndi mwebaze DEUS Ago gabagari y'amakuru ahari cyenna mushanjuka tonyeze munana kazo fama Omushomesa